Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla işlemler 3 testinin 20. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Aşağıdaki toplama işleminde A harfi hangi rakamı göstermektedir? Sorumuzu yazalım. 16 A 7 33 A 42 49 A 7 2 A 369 topla eşittir 6 A 5. En soldan bakacak olursak 3 artı 2 eşittir 5. Fakat aşağıda 6 olduğu için 6 eksi 5 1. 1 onluk sağdan gelmiştir. Sağa bakacak olursak 1 artı 3 artı 4 artı A eşittir A artı 10. Şimdi 1 artı 3, 4 eşittir 8. Onluğu sola verip A kaldığı için A sayısı 8'e eşittir. Doğru cevabımız C şıkkındaki 8 sayısıdır. İyi günler dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.